no mara ka kuma hatini audience era eu well era ta technology ya shuma dai ahsan min huna bla ay guri ba fo kira halo kana dai how about them for them marvel say anniversaire ya 45 pelare jakuba misa sana gone ha le ntse jaaka se sana apele ga phuphune bese ya 36 ya 46 ya ene ha tsene mo tsene araya ba ga bone a re rorama ba rorama je go aga dibitali amen ala sura era haisi ba opele saya are ganna lobo mo motshegareng go sira mogote le matsubutsubu a diphego 4:6 pasela puto arto lenga sehela di hela tadi matil santo ho aku ikut dari hal itu
Wala matu magati kene. Udiga thata. Au tiga la. Udiga pyata hai. Amma di tunya tamela le kwalo la ga mareko la re irile sabata a tametse Maria le Maria mmaja bobe ba le Salome ba ta ka kgetile dithatshana go ta go motlotsa Kita kopa malume wata ora pola la lina malume Amalome a tumela atago khagola ha kwala Genesis 35:21 la re Israel a heta a sarolola hape le ga mogope o agilweng gone ha wa sarolola ha sena go sarolola ha ba kuke tu ka verse ya bobedi a re me ya go banthare kwala bona tshegelo ye we kwale senta ya ka motho a e kwadile jana ka ditshaka tse di godileng tse di ka balwang ke motho a di bala a ntse a itlhaganetse kana a taboga Monica was born on the 1/6/1961. Died
ho suile ka di 21 to 4 April 2022. Buried in 26 April 2022. Rest in peace. Ya la malome. Enya ho fitisa tse di fitisang re tla re opela pina yo taba mo tsela tshego ha kana go na le tsamaiso e nngwe e ntšha e ne ke re ana puto ga program tsa re di tshwereng le ta bona di supa tsamaiso ya rona ka se tsona se ne ntse re se itse jaanong re santse re le mo bothateng ja botshelo jo bosha jo go re ta bo tlwaela mme ke dimara bo tlwaetse ga go simoga gompieno e tara morago ga baruti ba dira ditshologatso ke kope mme ga go tshware thobosi go tla go dira ditebogo kgathalatso ke tla kopa motsadi mongwe mo modimong motsadi mongwe ta itlhopha mo go modimong go dira phatlalatso re ka tswela ka re ka atumela yaanong go tla go opela pina e ya 159 e ka one taba re kopile mogolwane le tshologa go tla go re tseela tshegogatso 159 ra go thopa dikabagela sa ntlha le tse pedi tsa bogela ka gore re boloke nako e telele morena ke go tlhoka jang ga dinako tse di tshwanang tsone tse ke yone nako yale ya ka le itse mokolwana a buile ko lapeng God free le thuto ene ya buiwa kwa re tlhoka morena ke nako ya gore re rapela yaanong re go eletse gore morena ke go tlhoka jang lehumeng le boleong ke reditse mamarapo ga Morena ke go tlhoka lehumeng le boleong le boleo ya roroma o nkgoge nolotsa o mphepo ka dinako tsotlhe morena ke go tlhoka jang morena ke go tlhoka jang ka dinako tsotlhe moloki o ntshegetse ga o nkgoga ke tshedile ngwaga ke ikanya tsamaya le nna botshelo wena o tsothe go nna ka dinako tsotlhe morena ke go tlhoka ka dinako tsotlhe moloki o ntshegetse wa o tsotlhetsa dikata ipelo khutsafalo ke nna go wena o ntse le monthusi ka dinako tsotlhe morena ke go tlhoka jang ke go tlhoka ka dinako tsotlhe moloki ntshegetsa raetsho ka Jesu Kriste moloki mosong wa letsatsi re disa toto le kgalaletso mo ineng ja gago go bone ile bana ba batho mo diemong tse di thata ba ba hanonogo bothale le tshwaragano gore ba helegetse wa ga rona yo re mmang ha re go leboge ka bana ba ba kgonneng go dira tiro e le botsadi ka pelo e le nngwe hela ra lemoga moloki bile ra itse gore ga gona ope yo ta nnela ruri gore tara ga ntse o diegile rothe re tahetaga mme se se tona ke gore oba megopolo ya rona re itshwarelele ka wena mo dipakeng tse di thata
mme ra re toto le kgalaletso a di nne mo go wena ke sone se setho se ka se dirang re helaga mme re be re leba mo go wena mosokuo le gore o solofetseng o reng diphupu di tla thatsa baswi ba tsone ba re tshile re tagetolo ka ponyo a leito mme ra go kgathantsha morena go nnela ruri le morena mo bogosing jo botang ke go senang sethabi ke go senang selelo ke go senang loso re boloke mo pusong eo mogang o bona diwang sala o tshegeditse bana ba kopanye ka thapo e le nngwe hela mmoloki yo boswila wa re kgaoganya ka dintwa tsa malwapa mme banna le basadi ba tla salang ba re boloka mme re lebogela tse tsotlhe mo leineng la morena Jesu Kriste amen re lebogile ma ga go tshware thobosi ke a leboga batho ba modimo poloko e le mpoloketseng ngwana ga nnake ke a le leboga phego le setšhaba ka re a modimo o nne le lona batho ba modimo sale ke nna ga sekete ke bone khutshoko ke tla e tsena mo go modimo ke tsatsi leno ke e bone baruti bana mme ke lebogile batho ba modimo mme sengwenyana se teng go lwateng re tla go nwa metsi ka ko re se ka ra phatalela ruri kone amen Batho somma re se ka ra etsa re nke re nna re ra politike ga re ko Freedom Square ka ra ga tswana batho ba somma nke le leboge le nna ke tsa le leboge ya ka mma malone mme tota ke rata go le bolelela baapostolo gore baapostolo a re boeleng kwa go molao re tsamaile motho ga a le teng mo go rona re mo itse a re se ka ra mo tsamaisa a sa ikatega gore gompieno tsene mo mmutlho go le re la mo apesa ba gaetsho jaaka le utlwile batho betso ke a le leboga